qu'il est doux d'écouter des histoires du temps passé, quand les branches d'arbres sont noires, quand la neige est épaisse et charge un sol glacé, quand seul dans un ciel pâle un peuplier s'élance, quand sous le manteau blanc qui vient de le cacher, l'immobile corbeau sur l'arbre se balance, comme la girouette au bout du long clocher. Ils sont petits et seuls, pieds, 2 pieds dans la neige. Derrière les vitraux dont l'azur le protège, le roi porte un regard il voudrait ne pas voir, car il craint sa colère et surtout son pouvoir. Les cheveux longs et gris, son front brun s'environne, et porte en souriant le fer de la couronne. Sur l'habit dont la pourpre a peint l'ample velours, l'empereur a jeté la lourde peau d'un ours. Avidement courbé, sur le sombre vitrage, ses soupirs inquiets impriment un nuage. Contre un marbre frappé d'un pied appesanti, sa sandale romaine a 20 fois retenti. Est-ce vous, Blanche Emma, princesse de la Gaule? Quel amoureux fardeau pèse à sa jeune épaule? C'est le page Égina que ses genoux le jour, surpris, ne dormant pas, dans la secrète tour. Doucement son bras droit étreint un coup d'ivoire, doucement son baiser suit une tresse noire, et la joue inclinée, et ce dos l'hélice de l'hermine entourée sont plus blancs que ses plis. Il retient dans son cœur une craintive haleine, et de sa dame ainsi pense alléger la peine, et gémit de son poids, et plaint ses faibles pieds, qui, dans ses mains, ce soir, dormiront essuyés. Lorsqu'arrêté Emma vante sa marche sûre, lève un front caressant, sourit et le rassure, d'un baiser mutuel implore le secours, puis repart chancelante et traverse les cours. Mais les voix des soldats résonnent sous les voûtes. Les hommes d'armes noires en ont fermé les routes. Et Gina, échappant ses jeunes liens, descend des bras d'Emma, qui tombe dans les siens. Un grand trône, ombragé des drapeaux d'Allemagne, c'est son dossier de pourpre entoure Charlemagne. Les 12 pères debout sur ses larges degrés, ils font luire l'orgueil du lourd manteau doré. Tous posent un bras fort sur une longue épée, dans le sang des Saxons 9 fois paru trempé. Par 3 vives couleurs se peint sur leurs équus, la gothique devise autour des rois vaincus. Sous les triples piliers des colonnes moresques, en cercle sont placés des soldats gigantesques, dont le casque fermé, chargé de cimier blanc, laisse à peine entrevoir les yeux étincelants. Tous deux joignant les mains, à genoux sur la pierre, l'un pour l'autre en leur cœur cherchant une prière, les beaux enfants tremblaient en abaissant leur front, tantôt pâles de crainte ou rouges de l'affront. Le silence glacé règne la paix profonde. Bénissant en secret sa chevelure blonde, avec un long effort sous ses voiles, Égina tente vers sa maîtresse un timide regard. Sous l'abri de ses mains, Emma cache sa tête, et, pleurant, elle attend l'orage qui s'apprête. Comme on se tait encore, il donne à ses yeux, à travers ses beaux doigts, un jour audacieux. L'empereur sourit en versant une larme, qui donnait à ses traits un ineffable charme. Il appela Turpin, évêque du palais, et d'une voix très douce il dit « Bénissez-les ». Qu'il est doux d'écouter des histoires du temps passé, quand les branches d'arbres sont noires, quand la neige est épaisse et charge un sol glacé.